Díomh cuairde tá fáilte ó bhreiscirí scéalta le hAoife tásúla an gúisih go maith aniu agus réonis le hain chéad scéal eile atá agan mu sibh ré ó tá scéal álan agan iniu faoi anmhí anna bheag atá dubh agus bon. Ní cuiníné, ní madra, nó cut, agus ní bruc é. Cíntais anmhí eile a déiteach a bheith an? Well, déiteach scúnc a bheith an, féchir tá sé go hálan. Seo scúnc agus seo smúirín beagatá aige sin scúnc agus smúirín. So tá scéal andeas agan nniu faoi scúnc agus smúirín fan go bheicean muidir dús. Oh wow, cad é sin? Andeas. So an scéal seo atá agan scúnc agus smúirín tá sé scríofa ag Muireann ní Chíobháin agus na pictúirí tá sé denta ag Paddy Donnelly. Is mise scúnc agus seo hé smúirín. Gráín, sin mise agus smúirín is cóirde iontacha iad nach iad. Fadó nuair bhí mise i mo scúncaí nóg, tháinig mami smúirín lá agus í ag spastóireacht. Thug sí a bhaile chúmsa é. So tháinig mam féicear smúirín an sin. Táimid le chéile ó hin, ag sprí, ag siúl, ag ithe, ag ní, agus gach ihe is mé ag dul a lí. Sin go deas. Uaireanta taon smúirín a bhullach. Faoi mo fillúr, a muis sa fórc, faoi mo labba. Uair amháin bhí sé sa bhosca brúscar fiú, ach bíonn mami a gcónaí ann chun cabhrúlam agus más sin mar. Ní maithlim dul áit ar bith gan smúirín. Níl aine eile cosú le smúirín, mar tá bula speisialta uaidh. Tá bula anspeisialta uaidh fich ó níl an tain seo sásta ar curba nó an elephant, so tá bula anspeisialta uaidh. Le smór amháin de mo smúirín, bíonn gach rud ceart go leor. Níl aine ar domhan níos fearr ná smúirín. Ach lá amháin áfach, chuaigh smúirín amú. Ní raibh sé faoi mo fillúr, ní raibh sé a muis sa fórc, ní raibh sé faoi mo labba, ní raibh sé sa bhosca brúscar fiú. Cá raibh smúirín. Is jig sa bhisiún níocháin a bhí sé. Agus ní maith le smúirín a bheith fluch ó nó smúirín bocht. Ach bíonn mami a gcónaí ann chun cabhrúlam. Thábháil siise ón maisín é. Smúirín bocht, cruchamad amach ar an líneadh. Ach nuair bhí smúirín tirim a ríist, bhí rud éigean an difriúil faoi. Baróg mhór agus smór mór agus ó bhó! Bhí bula speisialta smúirín imethe. Ó nó. Cén bula speisialta atá ó smúirín ar sa mami? Bula broccoli? No, ní ha. Bula cíiste limóide? No, ní ha. Bula jas oniún? Nó bula álinn cáise? Ní ha. Bhuaigh mé de gach rud timpeall. Smór eile. Smór mór. Ach fuair, ní raibh bula smúirín le fáil ó áit ó rud ar bith. Is ní raibh mami in ann cabhrú. Bhí bula speisialta smúirín cailte aige go dó. Ó nó. Ach bíonn mami a gcónaí ann chun cabhrúlam. Éiste níos ar sa sí.
be gachrod ceart golóir. Barróg mhór agus smór smór. Fan go fóil? Cén bulla é sin? Bulla speisialta álan. Díreach nós bulla Smúirín. Ag teacht ó whamí atá sé, féach tá bulla ag teacht ó whamí. An wite a fuair Smúirín a bhulla speisialta a whamí. Oh, wow. Is weim go cínte sa mami. Tugam sé barróg mhór de Smúirín gach ihe, mar go dtugann sesin ara ditse. Cad a dhéanamid le Smúirín mar sin? Cad a dhéanamh siad? Féach. Gráín mór ó whamí domsa, agus gráín mór eile de Smúirín. Barróg mhór agus smór olmhór. Mar dá dheabh sé Smúirín, níl aine domhan níos fearr ná mami. Tá sí sin go hálainn. Agus féach deireadh cad atá difriúil seo hagan. Féach tá Smúirín inis le Scúnc. Ó, go híomhann fad. So deireadh bhí siad le chéile agus tháinig an smór nó an bulla. Tháinig an bulla arás. Ó, buchas mór le dia. Tá mamís ionach ar fad. Nach bhfuil tá siad álan. Le a tholanniu, té agus tuair barróg mhór do do whamí. Slán inis a cóirte agus feicim é sibh an chéadú eile. Santán!